Ko addi o, a taway no ɓuri ɗum ɗa ka. Ouais. Donc, ɗum ɗon woni sabu amin, si min waddi featuring, haray waɗay 2 jours mi ɗaanaaki. Haray welti quoi. 2 jours a ɗaanaaki, hara welti. Ko qualité on mo non tigi tigi weltama e Sayfon, hara ko qualité on mo. Makko on. Parce que gogo neɗɗo on tawa o townintinaki min. Mi jooɗodi e makko no jooɗode no yewten ɗo ni. Maintenant, on va aller vers featuring de rêve ma, no la Guinée ɗo, ma la Guinée taw. Comme mo rêve ɗa ma waɗugol e mum featuring. Ni ni. An tigi ɗa anndi ɗon ko Sayfon ka. Hay sina rêve am mo tawa quoi. Puisque Sayfon ko mo yiɗi mo ma mo añi mo kono o golli de. A faami ka o golli. Kono sa ndaari ko fuɗɗino han ko hewti ɗo a tawa yo traverse piiji buy. Ko aña ko, ko wikka et tout. Ko yimɓe critique mo ɗum haɗaali mo mo gollude. C'est que o imposi ko woɓɓe sikkuno o wata imposugol quoi. Donc waddugol. Wona mode mo ardi on afro pastoral on fayda min nay genre afro. Anndi ko mo ka afrobeat ari ara nun, ko ka tout dernièrement ɗo naati ka pastoral. Donc min nay on genre ɗon, o addu mo e tan ko tawta jama on hatonjinni quoi. Ay ka, puisque ari on ko pooɗa mama ya ko on tan ɗin genre ji fewndi non. Ɓay kanko addi o imposi ɗum ɗon, o réussi, o continue ɗon kadi ko ali hanni ko addi o, a taway no ɓuri ɗum ɗa ka. Ouais. Donc ɗum ɗon woni sabu amin si min waddi featuring haray waɗay 2 jours mi ɗaanaaki. Haray welti quoi. 2 jours a ɗaanaaki, hara welti. Ko qualité on mo non tigi tigi weltama e Sayfon, hara ko qualité on mo. Makko on. Parce que gogo neɗɗo on tawa o townintinaki min. Mi jooɗodi e makko no jooɗode no yewten ɗo ni. Mi feƴƴinaali ñallal fof binde makko kono. Ngasa so yii o annditi lan. Ngasa so yiyaali kadi haray pas de souci. Kono min feƴƴindini tan raɓɓudu ko pot. Ko ɗon mi anndi oɗo jaabe wowlay mo. Avant mi ari mi yiɗaa mo goy. Ah, avant da yiɗude Sayfon yewton. Mi yiɗaa mo den ɗon. Sabu ɗum haɗi a yiɗaa mo on tan. Kala artiste, anndi artiste no wondi e ɗuma. Min nata kono côté, min hay côté goo naafigiyaagal. Aya ɗo goɗɗo. Hara ɗa waɗde ɗon wondi ma mo sutii goy ko fokkutuɗaa ɗon goy a kartuna, a wallay mo kan kadi o kartuna, kono kanko hara ka ɓernde makko o faalaaka ya yaw quoi. Ko yo won même niveau ɗon, awa o lumbata, o accata an kadi lumba quoi. C'est ça. Donc on tan min ka tawi lan himude. Donc so kartu tawi mo kartoni o ti kan no kurukuru no ton anndaa ka taw haray no monani mo quoi, ay ka. Donc ti kun non fof kono ɓay men feƴƴindini tan seeɗa. Mi yiwa e neɗɗo on. Mo weli wondude quoi, wala problème. O mantaaki ko fof wonno wolde ko mo manti, ni, ni waɗi townintini. Donc, ila on tan mi respecti mo quoi. Kadi ɗon kadi mi ekkuti projet ji seeɗa ɗi wonno gollude nder ton et tout. Donc, ila on tan respect on ɗuytaaki taw. Ok. Donc, sabu ɗum, sabu mo woni modeste quoi, ko ɗum on modestie makko ɗon o welirma, na sabu mo waawi yimude tun. Non, mo waawi yimude, c'est que fof mo wondi e fof. Ay ka, mo weli wondude, mo waawi yimugol. Mi anndaa noon ko heddii kon nder ton, kono ɗum ɗon ɗiɗi min, ay lanndike lan comme mo rêve ni waɗugol featuring ka. Non, min ko qualité makko min yawoni jooni, parce que mi anndi kanko. Non, mi haali ɗo buy. Ɓurtama ɓura mi wela, inni ko modestie o, mi faami ɗum noon quoi. Sabu o townintinaaki, mo woni cool avec les autres quoi. Ouais. D'accord. Donc, ɗa waawi yimude noon son Sayfon ka wawata? Accen noon nan. Naaten sonji an ɗin, bro. Donc, maintenant, sonji ma, y a pas de problème. Maintenant, à l'international, mo yii la Guinée. Ko mo faalɗa waɗde featuring? Hara ko featuring de rêve, ouais. Ah. Wuure maaye ko oɗo. Na Simba nama Simba Dangote, e vas-y. Ani on ɗon ko hombo? Ah. Wala, mais inde makko ne, na mi haalta ta place. Platinum, Diamond Man. Ah bon? Ko Diamond ndi, kala on ɗo yimɗa. Ende, mi naayde kala, kono min ko ɗum ɗon. Diamond? Diamond kadi, ko no welata ma e Diamond? Mo wela lan tun. Mo jawdi, mo waɗa piiji ɗum ara. Mata ko hannde on himaali ko mettata lan quoi, ko problème on no. Ko himmi waray no wela lan quoi. Hannde himaali. Hannde on himaali ko metta o mi kiifi oɗo so minni noon oɗo son Diamond wela waɗaaki on. A nanay ko haalta ko? Mi nanta de, kono no wela lan. Donc, min kan non ko ɗum ɗon mi reevi, hara pular men ngal taw, ngal voyage e leydi ko ɗe yewta haalta waɗi. Ok, on côté ɗon Sayfon no wakkili mi sikki. Wa, jooni ko wakkilori ɗon, so heɓi kadi goɗɗo wakkiliiɗo tawti mo kadi haray c'est bon. Ka. Haray c'est très bon. Il y a pas de problème. Mo puusude ka hoore fello, so heɓi goɗɗo kadi on no duñude ɗon, ɓe fof ɓe duñidi, en ƴawoyay tinna tinna. Donc, Sayfon en Guinée, Diamond à l'international. Ou bien Diamond guinéen et Diamond à l'international. Jooni non, a inni a yimata son Sayfon ka. Mais est-ce que ɗa yawa yiwde son Diamond bete? Eh, ma. Non, ah, question, mi landi. Non, immitugol. Joni question, immitugol, ah, immitugol, aynugol an gasi, famille, c'est bon alors. On va pas te forcer, mais andi kanko sonji makko ni o fala manade, o fala ka yaade mema to. Mais da yimude sonji maɓɓe ɗi na andi. O yima e sonji Diamond ɗi, mo wawi, mo wawi, o imitay quoi. Mo wawi nani, mo wawi, y a pas de problème. Donc, donne-nous quelque chose aussi. Ok. Siɗa tampiɗa jooɗi, golle heɓaaki. A naniray ɓe wiya, hemba ɓiɗɗo kaari on no jaasi. Si Allah arsikii ma golle, a heɓii no feƴƴinira. Tentini si a fuɗɗike jalbude, a naniray ɓe kadi woɗa manti. Jamoore aduna ko matungo wowle. Boni moƴƴi ko matungo wowle. Kono Allah ko seede, min le mi mijantaako gooto ko boni. Ɓay mo landike lan min, ko en wallindir ko ɗum ɓuri. Awa, hatten non, y a pas de problème. Yeah. Donc, j'ai posé beaucoup de questions. Ouais. An kan non ka sono mari ko haala ma ko message mo feƴƴina, donc, t'as la parole. Pour ton dernier mot. Message ko mari kon feƴƴina ɗo. Ko innugol tun famɓe am ɓen, yo ɓe yaafo taw ko men neeɓi kon quoi. Ok. Faami waɗi, waɗugol en nan ɗa jokki goɗɗo ɗa hooli mo hara on tigi fus addaali. Ah, hay si ko min, min na yaa o annda fus. Haray nandi ñan kun so on ko par chance o heɓiri kun so on ɗon. A faami ka no a wonde kenen a heɓiray son par chance. Hawrondira quoi. O hawrondira ay ka. Donc, ko innugol ɓe, meɗen arde. Wallahi mi fenanta on. Clip mo men waɗi on. Na la, o jinday, o jinday aduna Allah o fop. Si Allah jaɓi. Na la Guinée tun goy. Ah, bon. Donc, haray ko ɓe pero. Waɗe prêt, yaha on taw abonné ɗon e page ji ɗin e YouTube on, TikTok, everything. Mister Melby, ko ɗum windi. Donc, sonji ɗi, a sonji ɗiɗi taw yaltuɗi non taw woni no disponible partout. Donc, yaha taw abonné ɗon, habbo ɗon, partage ngel fop. Ko force mon on, ko ɗum wawata men wallugol menen kadi quoi. Donc, haray ko ɗum mi mari ko mi jonna min ni. Ah, ok. Ouais. C'était Mister Melby dans votre émission Incroyable Talent. Donc, c'est ainsi qu'on va fermer portes et fenêtres de ce numéro de votre émission préférée. On se reprend à la prochaine. Ciao.